Seigneur, nou lé la devan ou. Salut à toutes, bonjour à tous, Patrice Elama de Adoramousté. Merci de nous accueillir chez vous via les réseaux sociaux, la page Facebook du diocèse de La Réunion et celui de Adoramousté, ainsi que notre YouTube, Patrice Elama. Cette émission, destinée principalement aux choristes et musiciens liturgiques de La Réunion, est aussi ouverte à tous. Aujourd'hui, nous accueillons Cathy, chef de chœur de l'ensemble vocal bénédictin, une chorale de la paroisse de Saint-Benoît, située à l'est de La Réunion. Le Christ est ressuscité, il est vraiment ressuscité. Alor, Seigneur, nou lé la devan ou. Nou vien remèrsié, nou vien dir nout kroiyans. Nou vien adoré nout Sovèr, sélui ke la liv ali pou sov anou. Na plizièr manièr pou ladorasion. Plizièr manièr antam in diskision avèk nout Seigneur Jésus, prézan dan le Saint Sacrement de l'autel ou au tabernacle. An silans, kar Jésus i koné nout kèr, nout vi, é poukoué nou lé la devan li. Nana osi an dizan prièr ékri par dot moun, parske défoi lé mo lé difisil é nou trouv pa koi i fo dir. Épi sa an shantan. Amoin sé le manièr ke mi préfèr. Na parol, na shanson, on diré le mo lé fé pou ou. Inn dé dèrnièr shanson ke Marcel Tugard la konpozé, ke nou pé prann an ofèrtoir, mé ki pé èd anou osi a priyé devan le Saint Sacrement. Se shan i apèl Seigneur, nou ofr aou sak an nou lé pa bon. Sé in shan ki égzis sur okin CD, ke la zamé été anrozistré. Alor, rèspèkton sélui ki la kréé é gard ali pou nou fé nout prièr. Seigneur, nou ofr aou sak an nou lé pa bon, sa ki anpèsh anou avans sur ton shemin. Pourtan lé sir, nou voudré bien, mé la volonté i mank anou, nou la touzour bezoin ou donn anou in koudmin. Pourtan lé sir, nou voudré bien, mèm si nou tonm, nout pié i kogn, nou koné bien, Seigneur, ou lé zamé loin. Dan nout mizèr, ou ékout nout prièr. Dan nout ténèb, ou fé briy out limièr. Nou la fin de ton pin, nou la soif de ton vin, nouri nout kèr, nouri nout kèr, Seigneur. Seigneur, nou ofr aou la vi dan nout parois, tout bann frèr nou koné, é sak nou koné pa. Èd anou a viv tou lé zour lamitié, la fratèrnité, kom Lévanzil i ansègn anou. Donn anou de sèm otour de nou, dé grèn ki aport léspérans pou ke demin lamour i fléri partou. Dan nout mizèr, ou ékout nout prièr. Dan nout ténèb, ou fé briy out limièr. Nou la fin de ton pin, nou la soif de ton vin, nouri nout kèr, nouri nout kèr, Seigneur. Seigneur, nou ofr aou tout soufrans su la tèr, sa ki souf dan zot kor, sa ki souf dan zot kèr. Bonpé lé dan le dézaroi, la pi kouraz i bès lé bra, brebi pèrdi dan tourbiyon la vi. Fé redékouv azot léspoir ki fé lèv solèy dan zot fénoir, kar dan nout soufrans, Seigneur, ou lé touzour la. Dan nout mizèr, ou ékout nout prièr. Dan nout ténèb, ou fé briy out limièr. Nou la fin de ton pin, nou la soif de ton vin, nouri nout kèr, nouri nout kèr, Seigneur. Mi rès dan lé shan kréol, é la, mi propoz azot de priyé, d'adoré avèk in tèks du pèr Laurent Rivet, prèt morisien. Le tèks lé an kréol morisien, mé i rapèl anou bonpé nout kréol de La Rényon. La mélodi lé fasil a mémorizé é le kouplé lé repri dé foi, d'où la fasilité de shant de sèt ti shanson. La tonalité lé korèk é i poz pa de problèm partikilié si in koral i vé prann le shan lors d'une adoration, par exemple. Mé avèk lé parol de se tèks-la, Pran Seigneur, shak krétien i ofèr ali antièrman o Seigneur é i fé konfians a Jézi. É mi pans ke sé sa la baz de la foi krétièn. Pran Seigneur dan to la min, tout mon lavi, tout mon libèrté. Resevoir mon mémoir, mon lintélijans, mon volonté. Tout sak moin néna, mon posédé, to mèm ki mèt sa dan mon la min, mon travay, mon fami, mon péi, tout sak pou moin briy li pou toi. Le shan Pran Seigneur. Pran Seigneur dan to la min, tout mon lavi, tout mon libèrté. Resevoir mon mémoir, mon lintélijans, mon volonté. Sak moin néna, mon posédé, to mèm ki mèt sa dan mon la min. Mon travay, mon fami, mon péi, tout sak pou moin, oui, li pou toi. Pran Seigneur dan to la min, tout mon lénèrzi, mon la santé, mon la fors, mon di bien, tout mon lidé, tout mon bann prozé. In sèl kékshoz pou moin konté, aprann toultan fé to volonté, dan sak mo dir, dan sak mo fé, dan mon bann pansé, dan mon bann frèr. Sak i pasé, sak i pou pasé, sak i arivé, sak i pou arivé. Pou moin, in sèl kékshoz asé, gout to lamour pou létèrnité. Sak i pasé, sak i pou pasé, sak i arivé, sak i pou arivé. Pou moin, in sèl kékshoz asé, gout to lamour pou létèrnité. Pran Seigneur dan to la min, tout mon lavi, tout mon libèrté. Resevoir mon mémoir, mon lintélijans, mon volonté. Sak moin néna, mon posédé, to mèm ki mèt sa dan mon la min. Mon travay, mon fami, mon péi, tout sak pou moin, oui, li pou toi. Pran Seigneur dan to la min, tout mon lénèrzi, mon la santé, mon la fors, mon di bien, tout mon lidé, tout mon bann prozé. In sèl kékshoz pou moin konté, aprann toultan fé to volonté, dan sak mo dir, dan sak mo fé, dan mon bann pansé, lo mon bann frèr. In ot fason d'adoré, pa sèlman shanson avèk in ritm lan, in tempo asé lan. In shanson avèk nout ritm séga. Mi rès dan le kréol morisien parske le pèr Laurent Rivet la ékri vréman dé tèks bo é ke nou shant pa sifizaman anou isi, koral. Nou shant an kréol rényoné é an kréol morisien. Pétèt ke sèrtin i koné pa non pli légzistans de se bann shan-la. Donk, pou adoré, i fo nou vien sinpleman. Mé kan nou vien, i fo nou gingn rouv nout kèr pou akéyir. Akéyir Jézi, akéyir le Roi des rois, akéyir celui qui peut toujours, qui trouve toujours la solution et qui trouve toujours koman mèt anou sur la voie de la réussite. Parske souvan, kan nou vien adoré, nou vien pou resevoir kékshoz. Mé nou resevra pétèt pa la, tout suit. Mé pou resevoir, nou va resevoir. Mé pou sa, i fo ouv nout kèr. Mé ouv pa li sèlman kan ou lé dan la pèn, kan ou lé dan le bezoin. Rouv ali osi kan ou lé dan la joi, pou di mèrsi, pou dir, Seigneur, bin, ou la trouv la solision, ou la mèt amoin si le bon shemin, mèrsi Seigneur. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Jézi pé atann toi. Pour les chorales qui voudraient chanter cette chanson-là, ben, il faut faire attention par contre à la tonalité parce que si c'est une madame qui chante, le chant, il peut être un peu grave, sur les couplets surtout. Donk, mi pans k'i fo, avèk zot mizisien, mont ali d'un demi-ton ou d'un ton pour être un peu plus à l'aise sur le couplet. La rythmique, c'est une rythmique séga, normale, séga créole. Donc, très facile à chanter é mi pans ke va antrèn bokou de manm de lasanblé. Ouvèr la port to lekèr. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Oh la foi, défoi moin né pi koné, si pa moin kapav viv li, moin santi moin pèrdi. Moin avèglé, moin paralizé, mé to di amoin marsé, to ouvèr mon lizié. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Si to la foi konsèrn la grin moutard, to pou dir montagn bouzé, bouzé, li pou bouzé. Kan sa la foi dan lekèr to Sovèr, li mèm bon la tèr, kot roiyom Bondié pousé. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Nou la foi, pou nou in la limièr pé briyé lor sa simin, kot légliz pé avansé. É dan sa monn-la, bizin témoigné ki la zoi limanité, sé Zézi résisité. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port to lekèr pou to akèy to Seigneur. Fé in pa dan to la foi, Zézi pé atann toi. Ouvèr la port ton lekèr pou akèy ton Seigneur. Té, lé gayar vréman, hein, lézami, hein ? Bon, Cathy, merci beaucoup pour ce temps passé ensemble. Merci, Seigneur, nou la pa vu le temps passer. Nou lété vréman an kominion avèk le sièl é la tèr, avèk lé zanj é lé sin. Merci, Seigneur Jésus, pour le repas k'ou la donn anou zordi. Merci, Seigneur Jésus. Merci, Maman Marie. Merci, Seigneur Jésus, pour le repas. k'ou la donn anou, pou la zoi k'ou la fé dékouv anou. Nou la tèlman aprésié, nou la pa vi le tan pasé. Ségnèr, rès avèk nou ankor, nou la touzour fin de out kor. Mèrsi pou l'invitasion, nou lété an kominion avèk le sièl, avèk la tèr, avèk la kréasion antièr. Pou sa nou fini pi di aou mèrsi, Ségnèr Jézi, mèrsi. Merci Seigneur pour nous avoir donné ta mère Marie. Merci pour ce cadeau béni. Seigneur, avec toi je veux faire ma vie, car c'est toi qui me guides dans la nuit. Lorsque je ferme les yeux, je te vois qui me souris à travers les cieux, et je trouve cet amour merveilleux. C'est lui qui me mènera à toi, mon Dieu. Mèrsi pou l'invitasion, nou lété an kominion avèk le sièl, avèk la tèr, avèk la kréasion antièr. Pou sa nou fini pi di aou mèrsi, Ségnèr Jézi.